РафиӀ бин ӀабдуллахӀас дуьйцу, Хишам бин Яхья Кананис дийцара шега аьлла. Ша цхьа хӀума дуьйцу хьоьга, ша цхьа хӀума дуьйцур ду хьуна, шен бӀаьргаш гина а долуш, шен дегӀаца ша цигахь хилла а волуш, ша дакъа лаьцна долу хӀума, шена гина долуш долу хӀума дуьйцур ду ша хьоьга. Шена ма-хиллара, АллахӀа хьуна цунах пайда барий сатуьйсу ша аьлла. РафиӀас боху, ша элира: дийцахь и шега, хӀай Хишам, аьлла. Дийцара цо шега. Рум латташ тӀехь гӀазот деш дара шаьш 38-гӀа шарахь. Тхойца СаӀид бин Хьарис вара. СаӀид бин Хьариса чӀогӀа Ӏибадат деш стаг вара-кх иза. Даим гуттар а Ӏибадат деш, Ӏибадатан чу воьлла. Дийнахь, буса а, дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанна ламазаш деш. ЧӀогӀа Ӏибадатан чу воьлла вара иза. Хишамас боху дуьйцучу хенахь, цхьа Ӏуза ца гира шена иза, цхьа буьйса тӀех ца ялийтара цо ламазаш ца деш, цхьа де тӀех ца долийтара цо марханаш ца кхобуш. Даима а Ӏибадат чу воьлла вара-кх иза, Дела хьехош, Къуръан доьшуш. Иштта оцу гӀазотехь долуша шай СаӀидий муджахӀидашна оьшуш долу хӀума, бисниш, джихӀаде, гӀазоте дӀабахча, хӀара шен бухахь виснера-кх. Оьшуш долу хӀума, яа-м кечъеш, бухахь дисина долу хӀума ларъеш, иштта виснера шаьш шиъ. Цхьа буьйса дӀаелира-кх. Оцу буьйсанна, и буьйса дӀаяьлли, СаӀидас наб еш ца гора шена. Оцу буьйсанна дӀа ца вуьсуш Ӏийра СаӀид. Ӏуьйра хан хилара. Ша элира цуьнга: жимма садаӀа, хӀай СаӀид, хьан дегӀан дӀадала дезаш хьакъ дара. Элчано аьллера и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀалун хьайн дегӀан хьакъ, аьлла. СаӀидас элира: ша муьлххачу хенахь а кхалха йиш йолуш ма ву, ша АллахӀан дуьхьа кхалха араваьлла ма ву, аьлла. Хишамас боху, СаӀидас оцу кепара и дешнаш аьлча вилхара ша. Цул тӀаьхьа шаьш шинна доӀа дира ша, АллахӀе доьхуш, оцу Делан новкъа тӀехь шаьш шиъ чӀагӀвар доьхуш, шаьш шинна доӀа дира ша. Цул тӀаьхьа юха а элира ша боху СаӀидига: жимма садаӀахьара аьлла. МостагӀчо теш-бехк бан мегара, муьлххачу хенахь а вай гӀора долуш хилийта, вай шиъ кийча хилийтархьама садаӀахьара аьлла. ТӀаккха СаӀида дика ду аьлла, дӀатаьӀира-кх иза. ТӀаккха и дӀатаьӀча, Хишамас боху, ша го тосуш меттиг, цхьа а вац хьош ларъеш, дехьавелира ша, меттиган бӀаьрг тухуш. Иштта дехьаваьлла волуша, цхьа жимма хан яьлча, цхьа къамел деш хезара шена боху. Цецвелира ша, ванах, шена ца хууш цхьаъ юхавеана техьа, я цхьаъ ву техьа кхузахь аьлла. Ша и СаӀид бен кхузахь цхьа а ван а ма вацара аьлла. И аз долу агӀо тӀевахара ша. ТӀевахча цхьаъ а ца карийра шена. Вижина Ӏуьллуша СаӀид гира шена. Дикка дӀаладоьгӀча, гӀенах къамел деш вара иза. ТӀе а вахана, ладуьйгӀира ша цуьнга. Цо мел дуьйцург дагахь дитира ша боху. Цул тӀаьхьа цхьаъ схьаоьцуш санна, СаӀидас вижина Ӏуьллуш волу гӀенах куьг дӀа а дахийтина, куьг дӀа а кховдийна, воьлуш а волуш, элира цо: «ХӀан-хӀа, тховса, тховса», – аьлла. Эццехь самавелира-кх СаӀид. Ша марваьллара и самаваьллачу хенахь. АллахӀан цӀераш йоьхура цо, АллахӀ хьехавора цо боху. Ша хаьттара цуьнга: «ХӀун гира хьуна? Дийцахь шега и гӀан. Ма тамашийна вара хьо», – аьлла. «Ма дийцийта шега», – элира цунга. ТӀаккха Хишам тӀаьхьаваьллера цунга, и гӀан дийца шега, дийца шега бохуш. Ца дуьйцура кхо, ма дийцийта шега бохуш. ТӀаккха и шега дийцийтархьама, Хишамас боху, дукха хӀумаш дийцара ша цунга, вай ши шина накъост ма ву, вай ши иштта хӀара а хила, важа а хила, вай ши цхьана хӀоккхахь Ӏаш ву, цхьана юуш ву, дийцахьара шега. Ца дуьйцура цо. ТӀаьххьара элира Хишамас: «АллахӀа, ахь и шена дийцахь, цхьа пайда хила ма мега шена, дийцахь шега», – аьлча, «Дика ду», – элира СаӀидас. Делахь цхьа бехкам хӀоттийра цо, ахь цхьаьнга а и дуьйцур доцуш, Ша дуьйцур ду хьоьга, делахь ахьа и цхьаьнгге дуьйцур дац хьуна. Дика ду, элира ХӀишамас, дийца шега. СаӀидас бохуш дерг ша дийна а волуш. Ша дийна а волуш цхьаьнгге ма дийца аьлла, бехкам хӀоттийра цо. Дика ду аьлла, дийцира цо. Шена гинарг СаӀидас дийцира ХӀишамига. Шена гина долу гӀан. ТӀаккха ХӀишамас элира цуьнга: Дала гечдина-кх хьуна. Дала къобал йина-кх хьан Ӏамал. АллахӀа къобал дина-кх хьан доӀанаш. Хьо дийна а волуш кхаъ хилла-кх хьуна. СаӀидас элира: АллахӀан дуьхьа доьху ша хьоьга, цхьаьнгге ма дийцахьара хьайн ша, шена чохь сан мел ду. Дика ду аьлла, цул тӀаьхьа СаӀид хьала а гӀаьттина, цӀанвелла, тӀе Ӏатар а тоьхна, шен герз схьа а эцна, багахь марха а долуша, оцу гӀазота юккъе чу вахара иза. Оцу жихӀаде тӀе вахара-кх иза. Буьйсанна юхабаьхкира-кх уьш. ЖихӀад дийнахь леташ, буьйсанна садоӀуш. Иштта буьйсанна юхабаьхкира уьш. Уьш юхабаьхкича, цуьнца хилла болу накъосташа дийцира цуьнга. ХӀишамига дуьйцуш бу-кх уьш. СаӀидас лелийнарг цигахь, цуьнан майралла, цуьнан къонахалла, цуьнан доьналла. Валар лоьхуш санна, кӀел кхиссалора и цамзашна. И кхоьруш хӀума а дацара, и озалуш хӀума а дацара. Ванах, хӀокхо лела хӀун дан те аьлла, чӀогӀа цецдеанера цо шаьш. Валар лоьхура цо оцу гӀазотехь. Инзаре хӀума дара и бохуш. Шега дийцича, ХӀишамас боху ша шега: шена хуург шуна хууш далахьара аьлла. Ша шега элира-кх ХӀишамас. Шена хууш дерг, цо шега дийцинарг шуна хууш далахьара аьлла. Цул тӀаьхьа СаӀидас марха дестара, и марха дош чӀогӀа кӀеззиг хӀума кхаьллара цунна. Цхьа кӀеззиг кхача а кхаьллина, дестара цо марха. Цул тӀаьхьа оцу буьйсанна дӀа ца вуьсуш, Ӏуьйра хан хиллалц, АллахӀана сужудехь, рукуӀехь, ламазаш тӀехь дӀаяьхьира цо буьйса. Ӏуьйре тӀееача юха а уьш гӀазоте лата дӀабоьлхуш, цаьрца дӀавахара-кх СаӀид. Юха оцу буьйсанна юхабаьхкира уьш. Хьалхарчу буьйсанна санна юха а вийцара цара СаӀидас. СаӀидас лелийнарг юха а дийцара цара, чӀогӀа тамаш бора цара. ЧӀогӀа цецдоху цо шаьш бохуш. И кхоьруш хӀума дац, и озалуш хӀума дац, валар лоьхуш ву и бохуш. КхозлагӀа буьйса, кхозлагӀа де тӀедеара-кх. КхозлагӀчу дийнахьа, ХӀишамас боху, хӀокху кхозлагӀчу дийнахьа цо хӀун леладо хьажа гӀур ву ша. БӀаьрг тухур бу ша цуьнга аьлла. Марха лецара СаӀидас, марха а лаьцна шаьш тӀеман майдане юха а дӀадахара. ДӀадахча, цара ма-дийццара, СаӀид тур тухуш вара-кх. Массо а агӀор, мостагӀчун юккъе чу а воьдий цаьрца леташ, валар лоьхуш, массо а агӀо лелайора-кх цо. Хьоьжура ша СаӀидиг, ларвора ша и боху. ЧӀогӀа тидам бора ша цунна. ТӀаьххьара а мичара кхета ца хууш, цамза кхетта охьавуьйжура боху СаӀид. СаӀид охьавоьжча, ша цунна тӀе а вахана, схьа а лаьцна схьавалийра ша, оцу тӀам юккъара сехьаваьккхира ша. Ша элира цуьнга Ӏуьллуш волуш: «Ма йоккха декъалалла ю хьуна. Хьан гӀанна тховса кхочуш хир ду-кх. Да а вис, тахана хьоьца велара-кх ша, декъала хила тарлора-кх ша», — элира ХӀишамас цуьнга. СаӀида вела кхаьжна элира цуьнга: «Ша хьоьга дийцинарг хьулделахь», — аьлла. Цул тӀаьхьа АллахӀан хастам беш элира цо: «Хастам бу-кх АллахӀана, ша йина чӀагӀо кхочушъеш волу». ХӀишамас боху: «ВаллахӀи, цул тӀаьхьа кхин дош ма ца даьккхира цо. Хастам бу АллахӀана, ша йина чӀагӀо кхочушъеш волу аьллачул тӀаьхьа кхин дош ма ца даьккхира цо». Цул тӀаьхьа дӀакхелхира иза. ТӀаккха гӀанна СаӀид дӀакхелхина, хӀинца дуьйцуш ву-кх ХӀишам дӀакхелхинчул тӀаьхьа. И дерриге охьа а дийцина цунна гӀанна. ша вижина Ӏуьллуш волуша, ши стаг тӀевеара шена. И шиъ санна товш адам гина а дацара шена. Цу шимма элира шега: «АллахӀа хьуна кечйина долу ниӀматаш гайтий ша шимма хьуна?» аьлла. «Гайта шена», элира цо. Цхьа гӀала вигара ша. И гӀала дешех йинера иза, буххул лелаш, татолаш долуш. Оцу гӀала чу вигара ша, цу чохьа хӀурул-Ӏийн яра Ӏаш. Цо элира шега хан яхъелла аьлла. Ша хаьттара, мичахь ву ша аьлла. Шега жоп делара цо, ялсамани чохь ву хьо аьлла. Ша хаьттара цуьнга, хьо мила ву аьлла. Цо элира, хьан хӀусамнана ю ша аьлла. Эццехьа гӀенахь и наб еш волуш цо дӀакховдийна долу куьг эццехь дӀакховдийна дара цо иза. ХӀурул-Ӏийнца хӀан-хӀа элира цо. ХӀан-хӀа. Тахана хӀан-хӀа. Хьо тахана юха дуьнен чу юхаваха везаш ву хьо. Ша элира цуьнга, хӀан-хӀа, ца лаьа шена. Ца лаьа шена. Юхаваха ца лаьа шена. Эццехь самавелира. СаӀид. Делахь цо, хӀурул-Ӏийнца цуьнга аьлларг. Хьо юхаваха везаш ву, юха ца вахча ца волу хьо. Кхоъ цигахь Ӏийр ву хьо аьлла. Кхо де, я кхо бутт, я кхо шо. Билгал ца дира. Делахь иза кхо де хиллера. Кхаа дийнахь цигахь хир ву хьо, цул тӀаьхьа марха тхойца достур ду ахь, элира цо. Тховса, тховса бохуш, самавелира цигахь СаӀид. Иштта тайпана хила йиш яц хьуна аьлла. Эццехь самавелира СаӀид. АллахӀа ша реза волчунна тӀехь дахар а далар лойла вайна. Иштта оцу къонахошца Фирдовс ялсамани чохь цхьаьна тухийла вай.